Ar c'harr-nij buanañ ar bed eo an Ovni 280. Ur stumm deus an dazont n'eus gant div askell bras o gwelat an dougañs. Ar c'harr-nij brasañ eo, mont a ra en-dro gant ur c'heflusker fetiser. Ar c'heflusker-se a ya en-dro gant forzh petra, staot, bananez, tout. Ar c'harr-nij-mañ a gousto 13 million euro. Bez' e vo a-walc'h argant gant ma bank sivil gwellañ, BSG. Poent eo. N'em eus ket c'hoant da vervel. Ma on oa son bon deux. Jamais bon deux. On o vont da bakañ ac'hanout. Paouez redek hor pech an tamm. Laosk ac'hanon da vont kuit. Ne rin ket, lazhet eus ar prezidant Donald Trump Pauline. Emañ o vont da bakañ ac'hanout p'emañ bihan ha da veuziñ ac'hanon gant alkool dous eus ma zi-plouz. Ne rit ket, 'm eus ket c'hoant da vezañ beuzet gant alkool dous deus da di-plouz. Ha, bet 'm eus ar fleurioù. Ya ket amañ emaon. Me eo bon deux, met jamais bon deux. Emaon o vont da bakañ ac'hanout p'emañ bihan ha da veuziñ ac'hanout gant al